Pamiarsa, wantuan sosial program Keluarga Harapan utawi PKH miwah wantuan pangan non tunai ring masan PPKM level 4 puniki kaptiang sida digelis kasalurang majeng krama. Pamargin puniki nyarengan pemerintah provinsi, kabupaten kantos desa marupa beras miwah jinah. Provinsi Bali, I Dewa Gede Mahendra Putra maosang, wantuan sosial program Keluarga Harapan ring bulan Juli puniki kantun kedabdabin indik pencairannyane majeng PKH ring Bali sane ngranjing tahap ketiga. Punika taler indik program pangan non tunai sane kakawitin ring bulan Januari kantos Juni sampun mamargi. Asapunika taler ring bulan Juli kantun kalaksanayang penyaluran. Wantuan sosial tunai antuk kalih bulan, luire bulan Mei miwah Juni, wilangannyane abulan 300.000 rupiah, saha wantuan Kemensos marupa 5 kilogram beras, wenten 3.000 paket sawilang kabupaten kota ring Bali. Ya, bantuan sosial tunai ini juga sudah proses pencairan. Ya, di bulan Juli ini perlu diketahui, untuk di bulan Juli ini dibayarkan, tetapi bantuan sosial tunai ini adalah untuk 2 bulan, untuk Mei dan Juni. Jumlahnya ya kalau dibayarkan 2 bulan, jadi Mei dan Juni, jadi dia menerima di bulan Juli ini 600.000, 300.000 per bulan, itu, dan ini sudah jalan. Begitu juga untuk bantuan berasnya. Ini bantuan beras kepada keluarga KPM PKH 10 kilo, kemudian juga untuk KPM BST 10 kilo ini sudah berproses, ya. Saya sudah koordinasi juga dengan Bulog, nggih. Kemarin juga sudah di, apa namanya itu, di-launching dan diawali Tabanan, terus ini semua kabupaten. Dan dalam kaitan dengan proses ini kan harus percepatan, ya, percepatan. Kita di sini juga didampingi oleh potensi sumber kesejahteraan sosial kita. Ada dari pendamping PKH dalam proses penyaluran-penyaluran ini. Kemudian ada yang dari koordinator daerah, Korda. Mangda kauningin pamekas ring wantuan sosial puniki, janten sampun kamargiang reguler olih pemerintah pusat nyabran warsa, minakadi PKH utawi Program Keluarga Harapan, wantuan pangan non tunai utawi wantuan sosial pangan miwah wantuan sosial tunai utawi BST. Ring tengahing pamargin PPKM darurat, pinaka kawijakan pemerintah pusat antuk ngwantu krama malarapan beras 10 kilogram nglintangin Bulog. Krama sane nrima janten anut ring keluarga penerima manfaat BST. Indrawan, Bali TV.